les voy a presentar los puntos de auscultación pulmonar. Para ello vamos a tener en cuenta que el paciente se debe encontrar en posición sedente con el tórax descubierto y que la auscultación va a iniciar por la región posterior del tórax y va a continuar con la región anterior. Además, se va a realizar desde las vértices hasta las bases pulmonares y vamos a irle pidiendo al paciente que inhale y exhale profundamente para poder escuchar los ruidos respiratorios, ya sean normales o anormales. Vamos a iniciar con los puntos de auscultación pulmonar en la zona posterior. El punto número 1 y 2 corresponden al segmento ápico posterior del lóbulo superior. Lo vamos a localizar en el vértice superior de la escápula entre las vértebras T3 y T1. Los puntos 3 y 4 van a corresponder al segmento ápico superior del lóbulo inferior del pulmón y lo vamos a encontrar en la región interescapular justo por debajo de T3. Los puntos 5 y 6 van a corresponder al segmento ápico inferior del lóbulo inferior, ubicados en el vértice inferior de la escápula a nivel de T7 en la región interescapular. Los puntos 7 y 8 corresponden al segmento lateral del lóbulo inferior y se van a situar en la línea axilar posterior entre las costillas número 7 y 8. Los puntos 9 y 10 corresponden al segmento posterior del lóbulo inferior del pulmón. Se localizan en la línea medioescapular entre las vértebras T9 y T10. Continuamos con los puntos de auscultación pulmonar anterior. Iniciamos con los puntos número 1 y 2 que van a corresponder al segmento ápico del lóbulo superior. Se localizan en el triángulo formado por la extremidad externa de la clavícula y la parte superior del trapecio. Los puntos número 3 y 4 van a corresponder al segmento anterior del lóbulo superior. Se encuentran en la línea medioclavicular entre la costilla número 2 y la costilla número 3. El punto número 5 corresponde al segmento medio lateral del lóbulo medio. En hombres está en la línea medioclavicular por encima del pezón. El punto número 6 va a corresponder al segmento superior e inferior de la língula del lóbulo superior. En hombres, en la línea medioclavicular por encima del pezón. El punto número 7 y 8 corresponde al segmento anterior del lóbulo inferior. Se sitúan en la línea medioclavicular por debajo del pecho a nivel de la costilla número 6. Los puntos 9 y 10 van a corresponder al segmento anterior del lóbulo inferior. Se ubican en la línea axilar anterior entre la costilla número 7 y número 8.